Kiambo tekeno phangiza mizanzolo. Madi ya masamba manga sengene na wizididi ya kampasi voto wa mokena kaka mamundengeto ya Kikongo. Kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta. Awei kaka luna mavimpi. Mono kikukiloko wako ngina mavimpi muna lendo kia mfumo nzambi. Uno kikundi tuvovela. Kikundi kina diambu diambote vo wananene umuntu ambotempe. Kikundi kiambote kikalanga. Kanchitu vo wananene mpe yumuntu ambote. Yumuntu unayontima velela. Vo wananene kiakala mwana yakala kiakala mwana nkento. Mkundi akuna ya luzaya nene kikiluluto maguiza nanga kiluvanga sananga mambo mantantu antimako. Kani kutu volutele masa akuba muna kikundi kieno kanti vutu kaka kaluvutu kanga vondu na unaye mbebe olombele ndoloki. Ludiete diake kintuadi, diamatondo, muntu ndo ayuna kanga mayandi. Kanti tukwaetu wana makento, onvovonto magwanga kwa ndongo vovanga vondio yonkundi ame. Mwana mama ame, kididi mono, kididi yandi mono. Onvovo mono madia kwa ndaya ndaka kaikulu tadilanga. Unaikulu tadilanga nganzo ita lemo tia. Ke unadia ka unabazi mina etio totoko wa unzo lakumuka kaka ita lakumuka. Yunvovo kididi yandi. Mono madia. Muna mbaki silu zame. Muna ngindu zame. Onvovo kivovanga oko. Vonkundi nkalanga yani nkundi kaka. Kanchi kilendi sa kumbaki laki kiloko uvo kididi yandi kididi mono. Kadi wana ilegwa kaka yani yomono tusinga dia yandi. Kinavo mantanta. Mantanta kadi. Mantanta kinavo. Sasu muka ngomunwa. Otu fibini mvove savo ya vana diako. Kizolele diakako. Ngani kuingi. Idi navo. Onvovo ukalanga kikilu. Ye mambo. Mana mesuamanga kuna mchamvovo. Kadi omono madia. Kilendi sadiwa kwa yakala diankundi ameko. Onkundi amempe. Kalendi sadiwa kwa yakala diameko. Awei wa ulukwenda vovelanga vo. Kididi yani kididi mono kididi yandi. Kadi onvovo kaka ntangu zankaka iwao kwani kaka uzibule kielo pasivo omuntu ndono bokelela vo nkundi keza kavanga kakediambi. Keza kavaika kakayo yakala diako. Diamu dianki kididi yani kididi mono kididi yandi. Kikundi kia kile kwa kiambote. Kanti tutomba twazaya ilanga kwetu entima muntu. Munankati nkia mambu kena mao. Tomba twazaya ilanga kwetu nkatu. Kadivene wantu badsimbo ntu, badila. Bakota mpe munti antoto mukuma kia kundi. Yani utakumbanzikila vo mono madi yangita banza vo. Omuntu ngita bokelela nkundi kikilukena. Kiongolo mono kaka ikikundi kwa muntu mmosi kaka kina. Ntangu zanka kwa mono kaka kikundi kina. Yandi, unakikumbuene nga nkadi yandi. Kekumbuene nga vondio yo kakatu kaka mbazi kila. Olongo luaku. Ntangu zanka konkundi ya kuyandi kwa nikikilo tula nga momeso. Madi ya kakatu kavoka kamono ngendavo vinga. Madi ya. Kina vope yeta kento. Nwamia vola lala mikalanga. Ketu kalanga imbumbako. Tangu zanka kukwenda moke na kwa nkundi yaku. Mambo yakala kekuvanganga. Ele kwa yakala kekusumbilanga. Enkubikilu zeno. Zinalukubikanga munanzueno. Uta kwenda moke na kwa nkundi. Kiongolo onkundi keto munantima. Onkundi keto nge utakumwena vonkundi kiongolo nkadi ampemba.
Maonto no mama na uta kumvovesa yani mpedia konti maukumini wa ungambundu antusu vanaka muene kakidisa angunguba kafetevo kwenda kaka dikefuila kwa ndivu kenda doda kakengube ya ina kiongolo yinkundi nge unayadi o maonto no momo uta vova yani mpebosike kuza teza kadio kevovelanga yani yakaledio diweki kilukena ibika ngenda teza mvuati luzoza onto kevovanga vo yani yakalo kunsumbilanga endi luza mbote mono mpemfite kwenda vo fuaka makaka mpasi yaza yavo maludi vo maluvunu kevovanga tufite kalanga yembumba omwana nkongo ndwenga kegutukanga zao ngangu vavanti antangwa tukuza zobakilanga kanche ndwenga oluka gutukanga zao omwana nkongo kalenta kalanga zo wako omwana nkongo kalenta kalanga no wavolalako mwana nkongo wakwa yingi vova kwa kete kadi yetu wana makento mama nkaka wantu besimbila ngontu bedidilanga ya umosi kwa ube vavanga nkundi ambote unayandi lumokeno mambo webe lambilange mfumbo mono kizelamba mfumbo wako awebe lambilange mbike ya ina yatoma kasuka ewangila kadito mono zangi kizeke imambo momo alwenda mokiningi kancho mama nzu wako manamenavo embaki luzeno enkoteselo emvai kiluzeno enkubi kilu za onso no za nzu wako gantikila vanaseka muna suku kizilendi sa budilwanga kwa nkundiko lubula ziano mambo makuku kuna kuko zono tungola ya lambidi kantengole ya ina chudia luso kikilu yake le we walambidi ngola ya ina ngola ke wauna kubevangila ngola fete osuku lantete muna maza mabinchi ampololo imoko yoyo lufite mmoke nanga vo mambo kwa nikaka matadidivo mambumba njueno vo wenda mozibu dilaka konwa kunambazi mama ufuata kese kalo mambo onkundi akundwa una wa mzibu di kikilomeso yembundwa ntus oawo enti mogansi kidikako lakumuka voya walakumuka mpasivo keza kakakateza mpedi yako yandi idinavo tukalengangu yakundi vonkundi ambote unayani kala yandi kanti tumbumba kala yembumba mpe kanti tuvomona kaka vo nge unwa avolala lokalanga yansko bindi kawa ubake kumbaki kilwa bindi ko no wentabe kutuwasweka ketuvanda luilo lu kala ingangu yoyo